escrito por Ken Kimura. Llegó la primavera. En una pequeña charca, mamá rana dio a luz a 999 huevos. Un caluroso día, 999 renacuajos salieron de sus huevos. Los renacuajos eran muy pequeñitos, pero sanos y fuertes. Papá rana y mamá rana estaban muy contentos. Los 999 renacuajos crecieron rápidamente y se convirtieron en preciosas ranitas. Pronto la charca se les quedó pequeña. «No tengo suficiente espacio. Nuestra charca es demasiado estrecha», protestaban las ranitas. Papá rana y mamá rana estaban muy contentos de tener unos hijos tan sanos y fuertes, pero se dieron cuenta de que necesitaban un nuevo hogar. «Muy bien, decidido, nos mudamos». «¡Viva, viva! ¡Nos mudamos, nos mudamos!», gritaron los 999 ranitas. Emocionadas, saltaron de alegría y salieron de la charca atropellándose unas a otras para ser las primeras en llegar. Poing, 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 chocaban entre ellas. «Silencio, silencio, por favor», les pedía mamá rana. «Fuera de charca hay muchísimos peligros, así que escuchen muy bien. Poneos en fila y seguid a vuestro padre». Las ranitas formaron una larguísima fila y empezaron a cruzar la pradera. Pero la pradera era enorme y solo había hierba y más hierba. Así que las 999 ranitas comenzaron a quejarse. «¿Falta mucho para llegar a nuestra nueva casa? Tengo hambre, yo tengo sed, estoy tan cansada que no puedo seguir». Entonces papá rana se dio la vuelta y les dijo: «Hijas mías, si nos quedamos a descansar aquí, aparecerá una serpiente muy grande». «¿Una serpiente? ¿Qué es una serpiente?» Una serpiente es un animal que tiene un cuerpo larguísimo y una boca enorme y le gusta mucho comer ranitas. Papá rana se estremeció al pensar en la serpiente y en ese momento... Un, dos, las ranitas más forzudas aparecieron arrastrando algo. ¿Las serpientes son tan largas como esto, papá? El cuerpo que arrastraban pertenecía a una serpiente muy, muy grande. «Pero, si es una serpiente», exclamaron mamá rana y papá rana muy asustados. La serpiente acababa de comer y estaba durmiendo la siesta plácidamente. «Si se despierta, tendremos problemas. ¡Deprisa, huyamos de aquí!», dijo papá rana. En ese preciso instante, un halcón hambriento apareció surcando los aires. A los halcones también les gustan mucho las ranitas. Vaya cuánta comida rica», pensó el halcón, y luego se lanzó en picada hacia la pradera. Y ¡chas!, cazó a papá rana. ¿Se puede saber qué haces? «¡Para! ¡Suéltame! ¡Suéltame de una vez! ¡He dicho que me sueltes!», forcejeaba papá rana agitando sus 4 ancas a la vez. «Deja de moverte», graznó el halcón y levantó el vuelo rápidamente. Entonces, de repente... ¡Tú! ¡Suelta, papá rana!, gritó mamá rana sujetándose al anca de su compañero. «¿A dónde vas, mamá? ¡Espéranos!», exclamaron las 999 hermanas ranas y empezaron a abrazarse unas a otras, formando una cadena. «Uf, esta rana se ha vuelto muy pesada». El halcón miró hacia abajo y vio que había una larguísima hilera de ranas colgando bajo sus garras. ¡Qué bien! ¡Cuánta comida! Más contento que una castañuela, el pájaro continuó subiendo hacia el cielo azul. ¡Qué alto! ¡Qué divertido! Las 999 hermanas ranas lo estaban pasando en grande. Pero papá rana y mamá rana estaban preocupados y asustados. Si nos cayéramos ahora, nos haríamos mucho daño. Sobre todo, que nadie se suelte. ¿Escucharon? ¡Que nadie se suelte! A lo lejos se veían unas montañas. Las 999 hermanas ranas empezaron a protestar otra vez. ¿A dónde vamos?
¡Tengo hambre! ¡Yo tengo sed! Entonces el pájaro se balanceó primero hacia un lado y luego hacia el otro lado, y las ranas estuvieron a punto de caerse. ¡No nos sueltes ahora, pajarraco! ¡Aguanta un poco más! ¡Tú puedes!, le suplicó Papá Rana una y otra vez. Sin embargo, el halcón no pudo soportar el peso de la familia. «Ya no puedo más», exclamó. Abrió las garras y soltó a Papá Rana. ¡Socorro! Papá Rana y Mamá Rana y sus 999 ranitas cayeron al vacío. La familia había caído en un lugar lleno de agua. ¿Dónde estamos? Parece una charca muy, muy grande. Papá Rana, Mamá Rana y los 999 ranitas se quedaron boquiabiertos. ¡Hola! ¡Qué grande! ¡Es enorme! ¡Hay mucha agua! Las 999 hermanas ranas empezaron a chapotear, entusiasmadas. Es un lugar maravilloso, ¿verdad? ¡Sí! Aquí nuestros hijos podrán crecer sanos y fuertes, dijo Papá Rana. A partir de hoy, este será nuestro nuevo hogar. Las 999 hermanas ranas todavía croan felices en su nueva charca. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.